Dongi didoko si Joseph ma siramoti bagas nai nama gohima panuhan niaka lakon dohot si panganon maguru tunata kusung nasida cara bain ma hepeng nasida be talpe tuibig di panuhan nabe cara bain ma panginumaki panginuma peraki talpe di panuhan ni siap budani rap dohot hepeng tuau ni emei jadi di bain ma songanan dok ni si Joseph torang hari manogot nai di paborhat mana sida rap dohot halo de nasidai jadi dongua nasida sian hutai dan sadia holang dope nasida gabe di dok Joseph ma matok siramoti bagas nai borhat maho haru iahi mane halak odeng jara ia dong dapot to nasida dok matu nasida wasa tong di kamu najat balos ni nadenggan da dibuat hamu panginuman ropak todongan itu aku naroado namirahin munai jadi dum dapot sa nasida gawe dipadok matu nasida aka hata odeng jadi nasida madok ibana wasa matung songoni aka pakulimi alera janami si tokado yango di akan naposoman mangulahon songonan didok mu odeng idama dari hebeng na jumpa kami tapi di bibig ni panuhan nami wa kami do mulak tu hosian tano kanaan songodia ma tong panakonami di perak manang series yang bagas ni rajatai ia tung jupang panginuman ni manang isi siat akan naposomon ikon mari bana akup ni do hami gawi hatoban ni rajai alani na ibana ma atong songonari dok munai matutu ya tung jupang ni manangise ima gabi atobaku alai lias do yango hamu jadi hapogan mana sida pai juron si bonon nabe tutano asa diukabe si bonon na dungi di diori ma mamuka di si hahan dojor sahat go di sianggian gabi jupang ma panginumani di si bonon di si Benjamin jadi di paribak nasida ma ulos nasidai di pasukut be ma harupna tu halu denai asa mulak nasida tu huda dongi do po si Juda do akahanginai tu bagas ni si Joseph ai di sido pe na ibana jadi manukat be ma nasida tu tano di corona alai ni nasi Joseph ma matok nasida apala dia do nabinain munaun da di boto hamu hian na malam waktu dung dojol masuk nawon jadi di dok si Juda ma ahamada honon nami di ho alega janami beama padok nami mamitori diri nami nunga jupang di bata jato niakan na posomon ida ma atau bandira jaina ma hami tuhut na hami go disi buat panginumani alai ni nasi Joseph ma si toka do diau mangulaon si sogori bawa si buat panginumani ima hatobaku yang guamu nako mahamu tu amamuna magdami-dami dungi jumonok ma si Juda tu labung na di dokma sobaku di wale rajanami luas mana posomon batok hata sada tu pinggol na rajai say unang magpiyak-piyak imas muto na posom ay doson raja piraw ni do suku-suku do rajai tu akan na posom di dokdo adong do pia mamuna manang dongan sabutuha cai dok kami matongot tu rajai adong do pia namanami nong matua cara sada anak siapudan na tu Buddha tung matua jala nung amati hahanai jala sasadasa tinggal na saina jala haholongan ni amana ibana dong ini mudo matok akan na posom buat kamu ima ibana tua-tuau asan nonol mataku ibana jadi hudok kami dunia tu rajai radang tadi kontak dana kiamanai adek tung mati amana maon tung sogai tadi kon alai ni mudo matok akan na posom moroso tuat anggi muna siapudani gap dohot tamu dang be jadi ido muna bohikon jadi nako mahami tu na posom damangi gayu pabuah hami ma tu ibana akahata ni rajai jadi dongi nina damang ma ulai hamu ma magalas otik si panganota
alai udok kami ma dan tabain hami tuat alai bolang nami siap udah ni dongan nami tuat be hami airang tabain hami boini kajai molos agi nami siap udah ni dongan nami jani na posom damangi matok kami di poto hamudo dua do tubuh ni jomaku ruang do angku na sada sian na ugabi hudok tongo tahe nunga di posisi ke binatang ibana cala kasih rasa nuaing dak kuida ibana molo di batamu do hoton anon sian jorokku gabe adong marana jadi tutoru ni tumadok nama au na ubanoni ta wonon muna bainoni namago ope molo satau tu na posom damangi habelang dot dak danaki cara si sadari do hosana sidana duai tongo tahe molo dia dang di sidak danaki mate maibana alai hami akan na posom do patuaton na posom amata na ubang nuni tutoru ni situ madok bainoni dok ni koha ayau na posomodo na makakungi dak danaki tu damangi nikudo molo so paula ibana tu ho sayang dosa mau tu damangi saliling mangolo ope uau na posomon mata ding dison gabe hatoban ni rajai sikan hidak danaki asa nakok lagi gap dokot akka hahanai ai biama pabaiku nakok tu damangi souduk dokot dak danaki dang hapanot notan nawi namago na songgop tu damangi